Аԥсуа радио иахыҵит 85 шықәса. Ицәажәоит Аҟәа ҳәа раԥхьаӡа акәын аԥсышәала игеит адиктор Сандра Сангәлиа ибжьы. Арадио аусура раԥхьатәи аетапқәа рзы уи амҽхак ҭбаан ҳәа аҳәара уадаҩуп. Иара шьақәгылан ауаажәларратәи, аполитикатәи, ахәыҷтәи дырраҭарақәа рыла. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аналагаз, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа, Аԥсуа радио аусура аанкылан, уи еиҭах ацыркын август мзазы. Усҟан иара еиҳабыс дарҭоит Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб. Артиом Амқәаб ихааноуп арадиоҿы аусура даналагаз, зыҽны дааиз инаркны иахьа уажәраанӡа амузыкатә редакциа анапхгара зызуа Елеонора Барцыцԥҳа. Лара ибзианы илгәалашәоит аусура аиҿкаара иацыз ауадаҩрақәа, урҭ иреиуан ахыԥшылагақәа зынӡа рыҟамзаара. Сара зегь среиҵбын аредакциаҿы. Сара санааи, абас хәбаҟа рулонны, бжьба ааба шәанны, абас хәбаҟа ҭагылан. Иара уигьы ахьҭагылаз ашкаф, ҳанџьныр имаҭәахәқәа ахьҭагылаз, убра ирыцҭагылан. Нас урҭ зегь шаны, ушьҭа ҿыцла афонд еизгара, аԥсуа музыкатә ҟазара ушьҭа хықәкыс иамаз уи акәын, ҳәарада, убри азыҳәан аусура сналагеит. Ҳәарада, Артиом Аџыр-иԥа уигьы дсыцхраауамызт ҳәа ҳәашьа сымаӡам, избан акәзар, абри хәбаҟа шықәса анҵы ашьҭахь амашьына ҳзаарышьҭит Москвантәи. Убри амашьынала са сахьцо, ақыҭақәа сызлымсц ыҟаӡам, ҩынтә-хынтә сцаны убра еиҭасҩуеит ҳәа санцо, есымша иара дсыццон. Иахьабалак иара дсыцын. Аиаша уҳәозар, сџьабаа дууп абри аредакциа. Са сыла иаатит иахьа уажәраанӡагьы зынӡак ацәҳәыра инықәтәаз саиҩызаха, абас акакала инацҵоит, инацҵо. Аԥсуа радио ацәырҵра ажәлар зегьы рзы ҵак ду аман, ҳажәлар имҩаԥыргоз амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы уи иааира дуны иҟан. Аԥсны аҭоурыхтәи, акультуратәи ԥсҭазаараҿы иаразы арадио аԥсышәала ацәажәара алзыршаз абиԥара атәыла ажурналистика абаҟа ду аздыргылеит. Семион Михаил-иԥа Адлеиба Аԥсуа радио раԥхьаӡатәи аусзуҩцәа дреиуоуп. Иара араҟа инеиԥынкыланы 45 шықәса инарзынаԥшуа аус иухьеит. Иахьагьы ааԥсарада бзиа иибо аус инапы алакуп. Ицәажәоит Аҟәа захьӡыз Аԥсуа радио раԥхьатәи аефир инаркны иахьа уажәраанӡа изнысыз амҩа уаныԥшылар угәы рыладуумхарц залшом уи аџьабаа дызбалаз зегьы. Иҟан аамҭақәа Аԥсуа радио аԥсышәала ианзымцәажәоз, акультуреи аҟазареи рмилаҭтә радио ала рхаҿра аарԥшра азин анрымамыз, аԥсуаа рақырҭуатәра ианаҿыз. Аха 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсуа радио даҽа ԥсҭазаарак аиуит, уи аамҭазы рыҽдырҭбааит атематикатә программақәагьы. 77 шықәсазы саннеи, аус зуаз Артиом Аџыр-иԥа дыҟан, нас уи редактор хадас даан Аԥсуа радио аҟны, Фениа Мад-иԥҳа даан, уи кьыԥхьҩыс даан, егьи Лена Гәынԥҳа дыҟан. Нас диктор даан, зны Ваниа Саӡба дыҟан, зны Гьаргь Жанаа дыҟан, зны Анатоли Зыхәба дыҟан, урҭ Терент даныҟаз аан, Никәала Кәыҵниа даныҟаз аан, абас рҽырԥсахуан, егьиуан. Изхысҳәааз, убысҟан иҳамаз аамҭа ус ишыҟаз, нас иаҳзааит еиҭа, 15 минуҭ еиҭа иаҳзацырҵеит. Абри 15 минуҭ ишашаны хәба-хәба минуҭ ргарц иалагеит. Уа иҳамуит, нас ҳаҵҟьеит, ҳаԥеит, егьит, аха убри тематикатә дырраҭара ҳәа Ҭина Қәарсаиа дазкны, са исышьҭарххны Ҭина дааит, нас Вова, Ҭина Қәарсаиа дааит, Вова Ҳашба дааит, егьи нас Тома Хьышба, уи ҳдырраҭарақәа нас уи дрыԥхьан, егьи нас ани Главлитер ахь идәықәырҵон, Главлитер ахь идәықәырҵоз абра, абар зегьы иаԥхьан, абра рнапы аҵармикәа, ари аефир аҿы аҭыҵра азин умаӡамызт. Абри иану ажәа жәак иара ус ирбырны, уара ҽакала уахцәажәар, иаразнак арҭ акылԥшцәа, акылӡырҩцәа амзи, иаразнак уаҵәы лахь урҭон, ма аредактор лахь ирҭон, ма уара иурҭон. Аамҭа цацыԥхьаӡа Аԥсуа радио амч алша иазҳауан, иҭбаахон аколлективгьы. Иахьа араҟа аус руеит зԥышәа ааӡагоу ауаа, усура ҳәа ҿыц иааиуа аҿар аилибакаареи аицхыраареи, аҳәоуеиқәшәареи ахьыҟоу аҭаацәара ду иалашәоит. Акыр шықәса раахыс ишьақәгылаз арҭ аизыҟазаашьақәа ахәҭакахь ала ибзоуроуп иахьа зыԥсы ҭаны иҳалагылам. Аԥсуа радио акыр шықәса анапхгара азҭоз еицырдыруа ажурналист Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Нас аџьабаа збахьаз ателехәаԥшраҿоума, арадиоҿоума, иара абри аҭоурых аҿы зышьҭа ӷәӷәаӡа ианызҵахьаз ауаҩхатәра, ауаҩы ҳарак иакәын, абри ахыԥша даара ҳаиднакылон. ҭаацәашәала абри ашьыжь аусура ҳнеиндаз ҳәа, нас иахьагьы убыс еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа, сара мышкы арадио аԥсҭазаара мбакәа сымш хаҭәаан инаӡоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, убри аус аҟны даараӡа иара илша рацәан. Насгьы абри сус аганахьала лассы-лассы Ҭырқәтәылаҟа сцалон, епизод хәыҷык шәзеиҭасҳәарц сҭахуп, иара иӡбахә ҳгәалазыршәо атәы. Убас еиԥш ҟалеит, нас ахәылбыҽха исарҳәеит, уаҵәы ашьжьымҭан Ҭырқәтәылаҟа амҩа бықәлароуп, нас ателехәаԥшрагьы арадиогьы рзын адырраҭарақәа аабгароуп ҳәа, убраҟа хҭыск мҩаԥысуан Сҭампыл ақалақь аҟны ҳдиаспора злахәыз. Аха сара иаҳәаха смоуӡеит, усҟангьы аҭелқәа ыҟаӡамызт, нас изасны иасҳәартә еиԥш, нас азин ылхны сықәлар акәымзи амҩа. Адырҩаҽны ашьжьымҭан Стампылынтәи нас арадио ателефон сасуеит, Гари Дорофеи-иԥа, сҳәеит, аҽны иара имҩаԥигон ашьыжьтәи адырраҭара. Шәалга, шәалга, апульт еиқәшәыршәа, сҳәеит, ажәабжь шәзынасышьҭуеит, сҳәан. Бабаҟоу, иҳәан, Ҭырқәтәыла Сҭампыл сыҟоуп, бара иацара быҟан иахьа, Ҭырқәтәыла Сҭампыл бызгеи ҳәа, нас абас цәгьала алаф иҳәон, даараӡа даҳгәалашәҳаршәоит, ихьаан иҳацуп абри иҟамзаара. Гари Дорофеи-иԥа аус ицура уи гәахәара дуун даараӡа. Нас иҟалоит ауаҩы зны игәалаҟазаара ыҟоуп, зны иҟам, аха Дорофеи-иԥа абра данааилак, данынҳацәажәалак, акагьы аҟаҵара ҳҭахымзаргьы, иаразнак аусура агәыблра ҳиркуан. Убас еиԥш аамҭа ыҟан, абри асабша мҽыша нҵәаны ашәахьаҽны аусура снеины, иаҳҳәап, нас уи аусура зысҿахысымшьаауазаргьы, нас зегь акоуп, абра ҳаиҩызара, ҳаибабара, абри зегьы даара ашьаҭа ӷәӷәа анаиуз, ҳусура аҿиара анаиуз Гари Дорофеи-иԥа абра данҳамаз, данҳалагылаз акәын. Амилаҭ гәыдура Аԥсуа радио изнысыз амҩа хьанҭан, иахнагаз акырӡа ирацәан, уи аахижьҭеи аҭагылазаашьақәеи алшарақәеи рҽырыԥсаххьеит, аха аԥсахра ақәӡамкәан иаанхоит арадио ахықәкы. 85 шықәса раԥхьа еиԥш иахьагьы Аԥсуа радио аусзуҩцәа хықәкыс ирымоу акоуп: азыӡырҩцәа рҟынӡа ииашоу, аинтерес зҵоу аинформациа оперативла анагара. Ажурналист Амра Џьынџьал-ԥҳа напхгара алҭоит ажәабжьқәа аԥсуа редакциа. Иазгәалҭоит ари аусура лара лзы ааныжьшьа змам, ушьа-уда иалоу, даҽакала иузымԥсахуа акәны ишыҟалаз. Уажәы, нас, ҳәарада, ҳусура мариоуп уҳәар алшоит, избанзар аинформациа рацәоуп, иара аинтернет ахархәарала иҳауагьы даара ирацәоуп. Усҟан иара Аԥсныпресс ҳәа иахьа иҟоу, нас, жәаҳәарада, уи ахархәара амоуп ажәабжьқәа рҿы. Абӷьыц ианҵаны иаҳзаарышьҭуан, бӷьыцк акәын иҟаз, убри, нас, ателехәаԥшра аиҳара инаимда-ааимдо акәын ажәабжьқәа шыҟаҳҵоз. Иахьа, нас, аԥсуа редакциаҿы, иаҳҳәап, шықәсык аԥхьа корреспондентк дсымазар, иахьа хҩык акорреспондентцәа средакциаҿы аус руеит. Жәаҳәарада, уи, нас, аус сармариоит аинформациа ааизгара аганахьала, нас, аха шаҟа корреспондент шаҟоу аҟара, убриаҟара, нас, ажәабжьқәагьы беиахоит. Избанзар ажәабжь ҟазҵо акорреспондент иоуп, аредактор, жәаҳәарада, уи зегьы еидикылоит, иара егьыс даҽа информациакгьы, аха, нас, арбеиара азыҳәан, жәаҳәарада, акорреспондент аҭахуп, уи азыҳәан иахьа ҳабзиоуп ҳҳәар сылшоит. Даараӡа пату сызрықәуп акыр шықәса аус зухьоу ауаа. Иахьагьы, нас, зҵаарак сымазар, сара сацәыԥхашьаӡом, егьа шықәса аус сҵаргьы урҭ разҵаара. Иаҳҳәап, абри аиҭагарақәа аныҟоу, Семион Михаил-иԥа есымша ара дсыдтәалоуп, нас, сиазҵаауеит, абри аҳәоу аиҿартәышьоума? Уи ахаангьы иԥхашьарам ҳәа сгәы иаанагоит, нас, избанзар иԥхашьароу аефир аҿы унҭыҵны уаԥсшәа иашамкәан, иҽеимкәан ауаа ираҳароуп. Егьызегьы, жәаҳәарада, ас еиԥш ауаа ахьҳамоу уи даараӡа игәадуроуп. Иахьа Аԥсуа радио шьақәгылоуп аԥсуеи аурыси амузыкатәи аҳәаанырцәтәи ашьыжьтәи аредакциақәа рыла. Аԥсны мацара акәымкәа, арадио аҳәаанырцәгьы иамоуп ахатә зыӡырҩцәа. Аибашьра ашьҭахь изныкымкәа асалам шәҟәқәа аахьан Аԥсуа радио абжьы ахьынӡанаӡо, ҳдиаспорақәа ахьынхо аҳәынҭқарра ахарақәа рҟынтәигь. Ҳазҭоу аамҭазы Аԥсуа радиоҿы еиҿкаауп ҳџьынџьуаа ирызку адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы». Акыр шықәса рыҩнуҵҟа уи азҿлымҳарыла иазыӡырҩуеит аҳәаанырцә инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа. Аефир ахь ишиашоу ицо адырраҭара редакторс дамоуп ажурналист Сырма Шәԥҳа. Акгьы сгәалашәоит, нас, исазҳәоз аиҳабацәа ыҟан, иара ара аус зуаз, ателехәаԥшрахьы зынӡаск биас арадио, нас, иаанужьыр, ибзеиламыгӡар ҟалоит аусқәа ҳәа. Аха сара исҳәаз акоуп, ателехәаԥшраҿы мап аус сымур сылшоит, аха арадио сызныжьуам ҳәа. Иахьа уажәраанӡа ишазгәасҭаз еиԥш, арадио аҟны аус зуеит, ҷыдала аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа ирызкуп адырраҭара. Сара санаан аԥхгара алҭон, иахьа арадио аиҳабыс иҳамоу Алина Ачԥҳа. Зны-зынла сыхәмарынгьы ианысҳәа лыҟоуп, иара иахьа уажәгьы исҳәоит, абри ҳдиаспорахь исымоу иҷыдоу азнеишьа лара акырӡа илыбзоуроуп ҳәа, Алина, избанзар убриаҟара, нас ҳаргьы ҳааӡатәымзи, ҳастудентцәан, ҳазнеишьа азгәаҭаны, ииашаз амҩа аалхны, иаҳҳәап, иара адҵа ҟаҵара ҳлышьҭуазаргьы, убыс иҳаилыркаан амҩа ҳақәылҵон, лымшьҭа шаҟа ибзиаз, ишԥаҳақәҿи ҳәа, ну, ҳхы-ҳгәы ҳақәгәырӷьо абас еиԥш арадиоахь ҳхынҳәуан. Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио, Аҟәатәи аамҭа асааҭ 15. Аефир аҿы ажәабжьқәа «Мшыбзиақәа», амикрофон аҿы Кама Адлеиԥҳа. Аԥсуа радио адиктор Кама Адлеиԥҳа лыбжьы Аԥсны ибзианы ирдыруеит. Аамҭак азы лара заҵәык лакәын арадиоаҿы дикторс аус зуаз. Анаҩсоуп лус лымазоз аҿар анрыдыркыла. Кама илҳәоит, аефир анлымамгьы аусура схаландаз ҳәа дшыҟоу, иазгәалҭоит насыԥны ишылаԥхьаӡо. Акыр шықәса аус зухьоу, аԥышәа змылдаша аиҳабацәа аус рыцылуа урҭ реиԥш алшара ахьлымоу. Аԥхьаӡа аусура саналагаз даараӡа исцәыцәгьан, агхақәа рацәангьы иҟасҵон, издыруеит зегьы. Аха нас уашьцылоит зегьы, мышк-ԥшьынтә аефир ахь сцәырҵуеит, ишиашоу ицо аефир аҿы аус ҳуеит, нас, ишиашоу ицо аефир аҿы иҟамло акагьы ыҟам, аха сыздырам, ҳацәгьамкәан ушьҭа ҳашьцылеит. Ԥсшьара мшқәа ансымоу, сгәы сыхоит абрахь арадиохь саар сҭахуп, иҟоуп аԥсшьара мшқәа ансымоугьы абрахь аус сымуазаргьы аусура саауеит, сҩызцәа збандаз ҳәаны, асабша мҽыша иаҳҳәап, ушьҭа игәхьаазгоз салагоит, ашәахьа ааиндаз, снеиндаз, сыжәабжьқәа срыԥхьандаз ҳәан, абас сыҭагылазаашьа, ибзиоуп аҭагылазаашьа абра Аԥсуа радиоҿы. Аԥсуа радио ҳмилаҭ культура аҿиараҿы алагала даара ирацәоуп. Арадио аџьабаа дууп аиааира агараҿгьы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Гәымсҭатәи Мрагыларатәи афронтқәа еимаздоз, уаҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирызкыз ажәабжь иаша ажәлар рҟынӡа иназгоз иара заҵәык акәын. Аԥсуа радио аредактор хада Алина Ачԥҳа илҳәоит, аус зцыло аколлектив зус бзианы издыруаз, азыҟаҵара ҳараку ауаа рыла ишышьақәгылоу, убри аҟынтә гәыҩбара лымаӡам. Зымчқәа еидкылан зыжәлар рымаҵ зуа лҩызцәа иҵегь ақәҿиарақәа шырзыԥшу азы. Иҵегьы иҿыцу арубрикақәа, арадиодаҟьақәа ҳхәыцыр ҳҭахуп, иалаҳгалар ҳҭахуп. Сара исҭахуп акультура иазку адырраҭарақәа, аочеркқәа алаҳгаларц азыҳәан, аҭоурых иазку, аԥсуа цәа ҟәнышьшьы жәытәнатә аахыс ишыҟаз еиԥш, убри еихаҳан иҳазнагозар ҳәа, ҳара-ҳара пату еиқәҵаны, ҳара-ҳара ҳаивагылан, аӡәы изымдыруа егьи иациҵо, егьи идыруа, егьи ԥхьаҟа инаиго, абас аус аицура абриоуп ихадароу ҳәа сгәы иаанагоит. Аидеологиа, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуара, аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара абриоуп ихадароу ҳара ҳусураҿы. Ҳара иҳалшоит зегьы-зегь ҟаҳҵоит, аринахысгьы ҳаԥсуа зыӡырҩцәа рлымҳаҟынӡа ажәабжь бзиақәа нагара, ҳҳәынҭқарра иазку, ҳаԥсуара иазку аҳәамҭақәа шәара шәҟынӡа наҵара шәазыӡырҩла Аԥсуа радио. Ари амш ныҳәоуп Аԥсуа телерадио илахәыра аусзуҩцәа зегьы ҳзы, аха убри аан лымкаала ирыдаҳныҳәалоит иахьа уаха арадио амаҵ азызуа ҳҩызцәа. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.